Sunilana machanupa ahal tombabu tapna hawdoi. Tomba, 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 hawgulo. Tomba mamit uiri pangthorei. Kaidorage ima. Tapna nga, lao. Hawgulo jasi lao. Kaidano ima, ahingsida. Yumsida laibadane. Ima icha kaya apaboygani thazadri. Nanaw nupase, ima laiminaba kiri. Aikhoy ani kadaidano machakrasi. Ima, nanaw matomda kamaina hundoomdoino. Imanane, sel khara thambiramlabani. Nangsumaga chawminaraklabadi, mi hatpa haibadu soidana oidaklani. Mina khangnaraktringaida chalhaurasi. Magi thok, sibra changbra tawjarasano. Ima, aina mabu aigi yeknaba imanabado halo hairubani. Adugi mana hatkibani. Magi maralnadi ima. Chahi 10 khakta subada ngairiba mana. Mi hatpa haibase honglaroi. Magi wakal. Kanade. Mana fataba miyoy ama oirabasu. Nangdi oiba yadi. Napabongi lamchani. Mana lauribase. Ima. Adu karigumba aikoina jele khalasini. Mana mungthiraklabadi kamdoba. Madune hena khudung thiroitro ima. Kaisu tawroi. Miyam punba khuldani leigadawribase. Lao chalasi. Tombasu tapna mapot mache hapchillaga mama ibemaga punna thokke haiduna thorakpani. Chakhumda manaw nupa tomnaw ising thaktuna lairami. Madu ubada makhoi anidu marum amada nonthaduna tumina lotlami. Tomnaw ising thakpa loiraga magi kada changkre. Sunilasu machanupabu nungsiba poktabadi natte. Magi fattaba sagi wakhal chenba mataw aduda kirakpadagi chelibani. Mabu hatoklam nasira haina phawba khalami adubu madumaksu ngamdre. Sunila machanupa ahalbu puduna ching adudagi kumthakre. Pungsu 3 makhai taraklabani. Laibak phabadi makhoi anidu sangari amakhak thengnei maduda oina yauduna jatkre. Sum khuladu yausilakle misu yamna yami. Sunila mana hana yum ama leishinba loirabani. Sor sangna hontharaga yum aduda changkre. Khajiktagi pung 3 taragle. Tomnaudi adum nungaina tumli. Mamana haudorakpa ngairami. Nahan makhaidi mahai tampham sangda chatpagi adum haudorakpani. Mamana haudorakpa adum ngaiduna leirami. Pungdi 10 tasilakle. Mamana sunghau haudorakte tomnaw. Chaktum lamsilakle phaijub adu haidoi. Kain ngasidi haudoraktina. Ngasisibu nomaijing oirajala. Nateda. Ngasidi chalurano hairi oiramni. Nungaijareda. Ngasidi ningtamna sana thoke. Somdana tomnaw adu kanna wakhal nungairi. Sum pungdi 10 tasilakle. Tomnaw haudadi haugalage khanduna haugalle. Aduga machin maya sengtoklaga chakhumda changlai. Chakhumda changlakpada kanasu leiramde. Mayambagi kada changlakle. Madudaso mayambadu leite. Mamagi kada oina changlakle. Chithi amaga paisa kharaga leirami. Madu ubada tomnaw ingangakna changsili aduga chithi adu hangtoktuna parami. Tomnaw imabu waruganuko. Nangi na tawse ima khangba ngamdri. Ngasidagi nangi punsi amada hinglu. Imabu waruganu. Imana thamlamba sel kharaduna nangi awat apa sizinu. Marakta imana nangi sel tharakani. Tomnaw mamagi chithi adu pabada mapi tarakpa khanghode. Chithi adu phat thadoklaga. Mafam khangdana ching adudagi chentharaklami. Kanna chelakpada khudi thiduna tushalami. Makhong adusu I thokli. Ima aigi kaisu khandrabo. Aina di tachawsu imasu. Nakhoi animak yamna ningjabani. Ima nachabu nungsidrabo. Tomnawdu mama kadaida lei haibasu khangba natte yamna lapi makhoina leiriba chingdu. Miyoi kanasu taba ude. Ching adudagi kumtharaklaga yamna phanna sangna lau phawduna chale. Yamna lapi. Tomnaw mayumda halli. Mangolda famduna unglaga lei chaksu lamba haurakle. Chak phawbudi masu thongba adum haijai adubu. Apokpi mama amadi mayambana mabu hundoklamlaga chatkrabada masu thawai yamna wajarami. Tomnaw mapabung leikidraba matungda mama amadi mayambagi wakhalda adumak numit khudingi khalami. Makhoibu lairare haina laknaba kaya amasu lei. Khajiktagi tombana hana saurakpa haurakpani adudagi mayambana tomnawda haijinba henmanbadagi tomnawna lona makhoibu yengthiba miyoisingba hatpa haurakibani. Tomnawdi tasengna chamjaba angangni Sunila sunongmata mana adumna olakani haiba thajarude. Haujikthi tomnaw mi hatpa haururabanina madi mahai masingsu matomda sel tanjaraga tamba ngamladoibanina mi halaga sel talage haina khalami. Chahi 10 khakta sure haijabatani
mayambadagi mana dum hena wangi. Tombasu somda tomnaugi wakhal khalami kaithalda mama ibemaga punna mana masing yominaram. Tomba kaidawrage nangbo? Ima tomnaudo kamaina layramdono khangde chakpu charamgadra. Tomba mama oibi kananasu machabu miraidabani. Aisu mama amani. Mabu nungsiba poktaba nate adubu nangsu khallo. Magi wakhal aduna ahongba leitrabadi. Nongmadi soidana aikhoi anisu magi langda thugadawribani. Ima icha sigadawribani. Adubu ima tomnause sumaina tawramba angangdi nate. Mabu huntokpirabadi amukka hena pibam chagadaba mande. Mabu lawshinbirubana phagani khali ima. Mabu ningthina wakhalda halabadi soidana phaboirakani khali. Tomba madugi wado nang amukhana imada haigana. Ima mabu amukhana yengningdri. Mabu hek ubaga ima yamna pakhali. Nang imada wasau. Magi manakta sungchat chaloi. Imagi mitmangda magi saktam ohaloi haiduna wasau. Phari ima. Imagi mincha sokadaba thaba amata nachana tawroi. Ai ngasidagi tomnabu amukhana unaroi. Sunila tombagi makokta nanthabiraga. Adunidana. Hayengdi imana anakpa mahai tampham sang amada ming chanbirani. Imadi hayeng khawba pochai yunba ngamgadaba mande. Nangna matik chadragadi. Imana hayeng laikhidraba matamda nangini haibada kanasu thorakla. Aduna nangi hingpham lambi ama semhaudaba yadabani. Ima, aisu aina angamba pumba hotlagani. Masidagidi aina hingliba asigi maram pumba imagi oirabani. Mama macha anido momo nokminarami. Tomba magi thamoida manaw nupagi nungsiba laitaba natte. Adubu mamagi damakta khanduna mabu kauthokirami. Mathangi numita Sunilana tombabu anakpa mahai tampham sang amada ming chanbire. Makhoina lairiba khul adu yamna lapi amadi yumsu yamna lai. Makhoina mayai waida laibanina pakna uganba yum oide. Sumsum khazik khaziktagi hapta ani haujinkre. Tomnaudo mai hauna sauraklami. Aina makhoi anigi damakta nungainaba makhoigi yiknaba singaduna apanba piraktanaba haiduna hatlaga. Aibu phatana khanba. Aina moi anigi sukyamna khanbiraga aibu huntokpiramba. Ima machabu nushiba masak khangdaba. Manawbu nushiba masak khangdabana khoibu aina soidana nongmodi hatgani. Aina soidana nakhoi anibu thirakhigani. Sunila tomlambado fuk haugali humang marikna masa adu pungyom yomi. Karino aigi manglana dabu karino. Tomnaw tasengna nang imabu yamna warawrabra. Nati madi aigi icha nati. Mi hatpa amadi aigi icha nati. Ai magi wakhal amukhana khanba yade. Magi makhutagi icha tombabu aina soidana kangani. Sunilada nongmadadi tomnawna oirakliba phibam asi machanupa ahal tombana mabu insinbadagi oirakpani. Mana haiba henmanbadagi makhoigi yiknaba hatse haibadagi ni haiba asi nongmada khande. Sunilagi wakhaldi tomnawna khara thuna sikiba masigi wakhaltani. Tomnaw mana thokpa jingda hoba mana masing khara heklaga mahaki charatanba amadi migi sel huba mana tawriba thabak adu uhoba ahuba miyoi sing aduna hatokpa. Haujikti tomnaw miyoi amagi wakhal chain khidre mi hatpa haiba mingthol aduna magi apenbo oikre. Magi ne haibada kanasu lepinaba leitrabada kanada suminungsi poktre. Tomnaw magi mayumgi khwai aroiba sarukta yotki oiba mi mai thapam ama semgatpa hauраklami. Mapangal yamna kanba makti natri adubu khara khara semgatpa haurai. Khazik khazik tagi loisilagli matam suleptana haukibana tomnaw haujikti chahi 19 sure mapung marai phare. Mabu masak khangba miyoi singna makhoigi yiknaba sing thabak mai paknanaba haiduna mabu hananaba nekpa laklami. Selsu yamna chauna pirami ngasi phawba tomnawna halakliba miyoi sing asi yamna yamle. Mana mai thadokhiba miyoi singi utsing aduna leba kharaga yansinaduna chapu oina sadoklami. Aduga masa masagi mamingdo thambirami. Ngasidi lakliba asi sel yamna paiba miyoi ama mali. Kari karamba thabang somna pangthokba pambiribase mi hatpara natragana tamthina phubadura. Magi wangang aduda mabu nekpa lakliba nupa anidu phawba makhong nikpagumna tawi. Tomnawna haifetang machinna manoklakpa matamda nupa anidu khara makhai kiba pokpa phare. Sumdobani nupi amakhak leiba mamingna thadoi sana kawi. Mana aigi maru oiba che changsing adu lawkre. Madu lawkrabadi ai thabak tatpa tare. Yamna su haisingba nupini. Karam thokani khangdi. Ibungona mangondagi chedo amukta lawbinaba haizabani. Madugidamak sel di kayam piba ngamdoini. Thabak tubudi araibani. Sel dugi mamal ado hana khangba pami.
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ 10,000ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ 15,000 ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯒ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯎ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯌꯨꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯕꯗ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯈꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨ ꯎꯄꯨꯁꯦ ꯃꯩꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯋꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 6 ꯈꯛꯇꯪ ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯏ ꯃꯆꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯤꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯥꯒꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯀꯣ ꯆꯠꯂꯗꯕꯅꯤ ꯇꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯅꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯅꯍꯥꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯊꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ
Tomnau sum sawgalagli thong adu inthoklaga thingjelami. Chalo. Karigi changai no. Aina miyam tananaba lauradi nang soidana thawai mangani. Aina ngasai na wakhal ase ingtharingaida chatlamlabadi phagadabani. Hojikti miyoiba magi wakhal chelakri. Tomnau wa se hairaduna thadoi sanagi makhauri adu metlami. Piyainu na kina kachina mada kunsinduna phamlami. Tomnau thadoi sanabo hadaba matungda piyainu gi manakta changai aduga magi makhut adu paiduna magi hawa gari da haplaga puraga chatkre. Piyainu kapna kina adu maksulai. Sum tomnau gi mayum yaure makhoi ani punna changminarai. Tomnau na ising patra achauba mo puthorei. Nupi macha nang hingningbra natragana nang na chigi dumaina siningbra. Piyainu mapi taraktuna kaplaklami. Ai siningdi dada ai hingninge. Nang kayam yang na chen mangamgani lamjelangbra. Yange chen mangambi. Pare adudi chelo. Aina pairiba patra sidi yauriba ising ase hek thakpa loibaga. Aina nangbu hek phanglabadi soidana hatkani. Aduna na thwai hingnanaba chelhaur. Piyainu pakhatna thuna chenkre. Tomnau su ising adu thakpa tapna haurai. Thenglaba ahing aduda piyainu mafam khangdana chelai. Sum lapna chelakpana mahak labuk mayai aduwaida yum amakhak urami. Maduda mahak chelaklami. Yum aduda yaurakpa matamda machil manaw ani khak nuktuna chak chaminaraga leirami. Mache ahal laimana manaw nupi Laiza da yenglaga hairai. Laiza, kanano sibo putka oirazalo. Iche, adumaina harakanu ki haiba. Kana oirazano. Mamai mamikase loina loire. Laima kina haugatli. Aduga piyainu gi manakta laklami. Inaw, nangbu kanano. Ahing sida karigi chelaino. Nangi yumna kadaida. Piyainu masado nikpana kimanbana kariso haiba ngamdre. Supnatagi wahai amakakta hairai. Iche, aibu haying saharda mukta thabiyo. Aigi kanasu mafamsida leitre. Piyainu kablai. Machil manaw anidusu wakhal mangi somda tomnausu piyainu thibe yaba thiri adubu phangkidre. Hayeng korau tholakpa ngairage haina khalami. Machil manaw anidusu yamna wana hingjabani. Mache aduna mana masing khara yonduna manaw nupibu mahai masing tamhanbibani. Magi asapumba manaw nupigi damaktani. Mathangi numitni mache laimana sel khara manaw nupida pirami. Se, angang se, sahargi gari da thabikro. Laima piyainu da non tharaga hairai. Ningthina phajana chatluko. Chena kaisu pibasu ngamdri. Piyainu makok adu nomlami aduga chatkre. Laima su ingkholda mana masing khara hekpa chatkre. Laimana mana masing heklingaida tunglomdagi nupa amana kaurai. Kari umamta hangjage ba? Hekta haibiyo kari oirabano. Ngarang yumsida angang nupi macha ama chelak. Laimadi nupa adu ngarang lakhiba nupi aduga mari mata oiraboi ninglure. Hoi, ngarang thengna nupi macha ama lai. Kadaidano magam dawna jaba yagadra. Madi saharda thinbiyo haiduna chatkibada ngairi. Inaw nupiga thokkibani. Oh, pare. Adudi ay amuk chalukhigi. Wase hairaga tomnawdu chenkre. Magi mawong aduda lay mangakna lehawai. Kainone, kari mataga hairamde kana chenkrisina. Lay mathabak makha tawthai. Ngaihaki matungda mahak wakhala makhalaklamni. Karigino, ngarang angang aduna ikikina chilakleba. Magi kana mata laiti haina suhai. Aduga mabu hangba lakliba asina kana. Laima nupadugi mawong matawadu chingnarap tawi masu thuna chenkre. Mana lakpa matamdadi lambida manaw nupigi lairi khaw adu taaduna chaithoklaga leirami. Madu ubada mahak masadu ipa pakhatna naknaba mungsong umang aduda chelai. Lapna ngasai chatkhiba nupa aduna manaw nupigi makhori metpadu ure. Angang nupi macha adudi ude. Laima matawadu ubada sauna nupa adubo hadage haibagi matagum nungama pairaga nupa adugi makokta tumina laktuna thomlai. Madudagi nupa adu laimaida takre. Laima manaw nupibo managanda poduna chentharakri wabana suloire. Umang adugi aroiba sarukta makhoi ani leire. Laiza, nang kaisu tawrui. Nang hakta leiramuko. Iche sangari amta lawrukhigi. Laiza machegi makhut aduda pairaklaga. Iche, karigumba aina laikhidaba thoklabadi. Ngarangi angang mabu ay magkhandana luna tawbiyo. Mahak marhaibag yamna thirabadi. Magi machedo nupa aduna hatkibani. Magine haibada kanasu leitrabani. Ma soigi naw, nang soigi naw. Nakhoi animak aigi iphamda chap mane.
Karigino nang na adum na haidubo. Ngaktang leiramuko. Iche thuna laki. Laima chenkre tomnaw sungai ha wakal manglure amuk hawalaktuna kumtharakle. Laijaba ure laija su haifet onthorakpada nupa adu kumtharakpa urami. Laija khonjal thokna kaugadabasu makhanaw adu sirabani na ngamdre. Tomnaw no mabu ujaw adu da makuk thomjilami aduga puraga chatkre. Laima mana amuk lakpada manaw nupi leiramdre. Laija! Laija! Ichi lae! Laima akoibada koi chencheli manaw nupi bu kaurami adubu phangba kauba laikhidre. Manaw nupi gi damakta makhoi gi damakta khangnaba kana su leite. Hanglurabasu thabak chinabanina sel phangloidabanina kana mata yarakloi misu kaya taba khulna tabanina. Numidang tasilagle. Laima thamoi kaina mayumda halakle mana halakpada piyainu kaptuna leplaga leirami. Mabu ubada laima kapna sauna changlai. He angang nangna maramoirek aigi inawbu aingondagi lapthokhali. Nang laklamjabadi aigi inawdo kaisu tawramle. Karigino nangna aigi amadi inawgi punsida lakliba. Piyainu su kaplaga hairei. Chumme aina maramoireka pumnamag ase thokhankibane. Aisu tawpham khangdre. Iche aimu ngakpiyo. Laima piyainu bu konsinbirami aduga amuk hairei. Nang nupadugi mayumdo khangba natra. Piyainu makok nomi khangi haibagi mawang. Adudi hayengwang aingoda taw. Ai mabu hatkani. Aigi inawgi punsibu mana manghanbani. Iche nupado araiba miyoi nate. Madi akhoigumna sonba miyoi su nate. Mabu akhoina hatpa ngamoye. Mana aigi inawbu hatpa ngamnaga aina karigi mabu hatpa ngamla. Soidana mabu aina hatkani. Hayengmak magi lambi ada aingoda takadabani. Laima imungda mabu puduna chatkri. Laima magi thang adu phengba hawraklami. Ahing aduma mahak wakhal nungaidabaga pentabaga loinana leli. Piyainu amuk yengi angang adu su yamna nungsi. Manaw nupibu su kawba ngamde. Adubu piyainu gi maraldi karisu laite haiba masu khangi. Pumnamak phatraba nupa adunan. Somda tomnaw mana purakba nupi adu mai thafam aduda langsilami. Haifeti nupi adu wakhal tarami. Thong adu thingzilamdai makhut haifet lonaduna tapna wa hairei. Ai bu hatpigano. Ai ira karino. Ai na leitrabadi. Ai cheda thafam abda khangara. Ai bu hatpigano. Ai kanadasu haidokcharoi. Nang bu hatrabadi ai dimi hatpa amani haibase khangbu tabani. Nang danati. Nangi ichesu angang dusu aina loina mak hatkani. Nang nei bu haning labasu hatpi. Adubu ai bu mai thabada ichega putna thabi. Magi hakchang adu pubiro. Asukui base ichilina unushina na hingminna zarakpani. Ai maga putna aroiba lambi phawba chamina ba. Laijagi mataw aduda tomnaw haifet mayambabu ningsinglai. Tomnaw do mai thage tawbadu ngamdre. Machedu hana pharaga makhoi ani punna loisilagi khalami thong adu phawbudi chetna lonsil. Laija sor sangna honthai masadu wabana suloiri. Ahing adu su haujinkiba khanghaude mathangi numitadi laima chatnanaba thawrang pumba loiri. Piyainu ga punna lagli mafam adu su yamna lapi. Yamna sangna chatli. Ching adu da yaurakli makhoi ani sor thabe thabe holi. Laibok phaba hairagadi tomnaw leiramdaba asini. Thong su mapanda londuna leirami. Thongnaw adudagi oina laima changkhre. Piyainu na mapanda tomnaw halakpa yenglaga leirami. Laima yumaduda ko yeng ka ani amadi inai pumtay tayraga leirami. Maduda mahak masadu pakhatpana loiri. Manaw nupi adubu nupa aduna hatkraba zala haina khalami. Mahak ungduna ngai haglay. Somda tomnaw lambida magi hawagari du thawduna laima amadi piyainu bu yengduna chatpani. Haifetang na chipta yengthoklubani. Mahaki gari adu khami. Aduga yenglai mana munna yenglakliba misak adu. Atay kana sunate magi mayamba oirami. Matam kuirabagi matung asida yamna itha thajadana ngasidi makhoi ani thengnari. Mayamba ubuda tomnaw masak lotuna phina mamai khumjeli. Madi mayamba bu yamna waraukre. Kutum tasinduna wakhalda khalami. Matam kuinadagi aina mangjarakpa manglani. Ngasidi phangledana. Ngasidi namana cha aina lemna thara. Ngasidi ahing taba ngairaki. Magi matungda inaraki. Aduga phatrabi mamada magi leifum khanglaga makhoi animak punna loisilaki. Tomnaw mayambana wari sanaba loijiba phawba ngaiduna lei. Mana chatpa mafam khuding lot lotuna adam inarami. Somda piyainu laima tholaktaba aduda matha sarami. Haifet thonglomda chensilaktuna kaurei.
Iche, iche. Leima ngasai makai ungduna leirambadu wakhal phalai amuk thorai piano sor sangna honde. Leima amu atopa ka sing aduda changduna yengi. Khwai aroiba sarukta yot ki thong ama oi. Thong adu kharak su hoba oi. Hek yengbada achamba thong di mande. Makhung adu nikna changlakpani. Thong adu gi nakanda chaphu mayam amusu paring sana khili. Chaphu amamam adugi makhada miyoy amamam gi maming su tharami. Madu ubada mahak amuka hena pakhatpa henkre. Maming sing adu mathang yenglakpani. Manaw nupi gi maming di yawramde. Leimana kaurai. Laiza, iche gi Laiza. Nangbu kadai da lege. Iche lae. Laiza machi gi khonjal tare. Mahak pakhatpa phawraklami. Thong adu da makhongna haifetang kaurai. Leima magi manakta leiriba yot ki thong adu da makhol tarai. Tapna ahoba adu da yenglubani. Manaw nupi du leiba uri. Madu da mahak thuna muk thong adu mana hangtoklami. Aduga manaw nupi bu konsilami. Iche gi Laiza. Karino nangna oiramliba phiba masibo. Iche. Nanawari gi aroiba mikumasi. Yoramdai. Iche bu uba phangjabase. Ai yam nuwai. Iche. Nang piyai nupudu na chatkro. Ai bunga. Madu yadi. Iche na laklibase. Nang bulo laklibani. Nang pudu na iche chatkan. Nang pudu na iche halui. Lao. Ngasidi. Masu egi khuta soidana sigani. Lao. Halasi. Iche ga puna chatlasi. Leima manaw nupibu managanda pobirami aduga punna thoraklami. Piyai nusu sor sangna hontharamlaga momon noi. Makhoi ahum adu punna tapna chingdagi kumtharakpa haurakli. Ngasidi Laiza machena mabu kayagi matik nungsi haibadu khangli. Mache ama leijabagi magi nungaiba apenba haibadu oire khazik tagi ching adu lan thorakpadagidi. Piyai nu hana mang thaduna sangari ama nekpa chenkre. Pangkui kuidana sangari adu purakli. Aduga machil manaw adu tonghalli. Leimasu wabana loire. Sor sangna honthai. Sangari thawriba nupa adu sungai. Makoigi mayumda thambiramli. Aduga sel khara lawraga chatkre. Nupa adu makoigi mataw aduda yamna chingnarami. Aduga khulgi miyoi singda makoigi pawa sitamli. Aduga makoi haunaduna maram adu hangba laklami. Nupa amana hairei. Ibema nakoibu kari tawrurage. Chinglomdagi kumtharakliba siba. Mamangi chinga sidi mi kanasu leinadabani. Tanadabani ne. Leimadu kaplaga. Kanasu leizadraba ichil inaw. Wari asitamlaga karibu kanagani. Mau amana hairei. Nakhoigi damakta kanasu leite haibadi kanana hairibani. Aikhoi mayam ama leiriba sidi. Aikhoi na laklibase nakhoigi damaktani. Aduga angang nupi asina kanana. Madi amukta khula sidasu ukhidri. Leimana wari sing adu loina lithoklami madudagi khunja sing adu wa tanarami. Wafam asi yaurabada tumina leithokpa chumloi haina khalli. Miyoi ani subusu nate. Matomtani mabu loishinbana phagani haina khalli. Birana. Madumakne aina khalibasisu. Karigumba nupa aduna makhoi anibu amuk laman khumba lae haina khallu. Auba khunja singsu loina thawai mangnarakani. Aduna wafam ase. Hojik lephawbana phagani. Mau nupi amana hairei. As kibu kireda. Nahan makai khulase ingna chikna lei haina khalubani lugadawrida. Kanade. Miyoi tara mangba budi amakhak mangbana phai. Nakhoi nupa khaina magi mayumadu mai thadoklo. Chalo. Adugane. Aikhoi nupi khaina. Sida makhoiga punna leminaragi. Tawriba matawse. Kokpu ngawri. Mamangai khunja khara asi ana thokibada. Maramsu amata khangkhide. Yamna chingne. Phari. Aikhoi chalukhigi. Nakhoi ningthina leiram. Asumna nupa sing aduga leimaga punna nupa adugi mayumda lakle. Leimana magi mayum adu takle aduga hairei. Masini magi mayumdo. Nupa sing aduna kaukhaiba wo thugaiba wo mai thadokle amadi. Tomnaungna hatkiba miyoi singi chaphu mayam aduga maming aduga ubada khara amadi pendaba yawi. Makhoi gi mari mata macha masu yawi. Asumna thabak pumba loisilaga makhoi punna hanminarakle. Hunja sing asidi nupa adu halakpa punna ngairaga leirami. Matamde thengjilakle. Khara mana mayumda chak ising thongba chatkre. Nupa kharana sanghawri. Ichasa. Nakhoi karisu waruran. Aikhoina nakhoibu ngak sengani. Machil manaw ani amadi piyai nu sor sangna honthai. Somda tomnaw mayambana mayumda hankiba maikaida chatkirami. Mana khamliba hawa gari gi mafam aduda magi su khamlami aduga matungda inarai. Thongjin mapanda tumina leplami. Mayambadu mamaga nuknuktuna wari sanabadu uri. Ima. Tomnaudubu phanadi kuiri unadaba. Ngasidi aikhoigi khulda chalui. Maga unarugadaba su
unarakpa ngamdre. Mana tasengna aikoibu warauramni. Karigino nangna mi fatadugidamagta yamna waribase. Madi aigi ichanati. Matungda amuk hanna aikoigi khuladuda chatlugan. Madine sagi wakhal chenba miyoini. Haujikti aikoigi mami amata magi thamoida taramlaroi. Adubu ima pumnamag ase tomnaugi maraldi karisu leiba nate. Mana ngasi oirakliba phibam ase aina oihenbani. Aina fataba miyoy ama oirubadagini. Karino tomba nangna harisibo? Ima aina tomnauda aikoigi yeknababu nungsigan minungsi pokan makoidi aikoigi yeknabani haiduna tatana hai. Aina mabu mihatpa oihenkibani. Haukrabadi haukre. Aranba wada lauriba mahak ado angakpani. Mahak aigi icha natre. Aigi icha di nang khaktani. Maga amukhana unaganuko. Karigumba thengnarabadi. Mana aikoibu lemna thapagi wakhal khalamlaroi. Talak aduda tomnau phat changlai aduga thong thingjali. Tomnau changlakpa aduda mama macha ani du swai lawi. Masa adu nikpana pakhatpana loiri. Aini hat. Aduga nomudi soidana aina nakhoi ani bu hatkani khanduna lepki. Ngasisu aigi phire phongchri. Tomba ngakna. Tomnau nang nayamba bu halage haina khalaba. Nang ima bu nusidraba. Asukoi base tachawna nang bu ningsinglamloi haina khanbra. Ningsinglaga nongmada karigi lakchi. Ngasai khulda lakpada hanna phawa lakpirambro. Aibu mama mapa leitaba machin manau leitaba macha haibado tahanbani. Karigumba matam aduna nakhoina aibu thadokpiramdrabadi. Aigi lamchat asibu chumthokpiramlabadi. Aina ngasi oiriba phibam ase oiramloidabani. Achumba lambida aisu chatlamgadabani. Tomba manau nupa yamna saure haiba khangi magi asawbudu phathanaba haiduna tawsinaduna changai. Tomnau nangna khalibado yamna lai. Tachawdi nangbu miraikiba leite. Nangi nanakta lakninglabasu nangna aibu warauramgadra khanbani. Ai lakpa ngamkidabani. Law tachawa mukta ngasidi kongi. Aduga nangna aigi thawaise laugi hairabasu law. Masina matam kuinadagi aina nangbu ngaijarakpagi mahini khalagi. Tomba sumki nakina adummi hul phajinduna tomnaudo konsilami. Tomnauso mayamagi mataw aduda haifet minungsi poklakpagum konsili aduga mamit udu ushinduna awaba khanglami. Talak aduda mama ibema aduna nakanda lairiba lai gamla aduna magi makokta thomlaklami. Aduga tombana phatmabu inthoklaga phurami. Tomnauso sagolaktuna mayamagi makhori adu metlami. Mama ibema tawfam khangdraduna chakhumdagi thang ama lauraklaga machanupada thilami. Tomnau yenkalaktuna nachabu hadaga nangi penba haibadu oirabra. Sunilana thang ado amuk satoi pendraduna amuksu thenjali. Tomnau hagotuna amuk mamagi makhori meli. Nangdi aigi man nacha aina sirabadi nangsu aiga punna chakkadabani. Aiga sigadabani. Tomba thawang ado ubada masu hagolaktuna mama bukandanaba haiduna amuk chakhumda lairiba singado lauthoklaga manau nupagi makokta thomlaklami. Madudagi tomnau ado laimaida ina punglupna taduna laikri. Ngaihakti makhoi anida yenglai. Aduga makhud adu tingthorai. Aduga mahak thamoi kaina taibangpal thadoktuna chatkri. Sunila su kaplaklami. Mama aimagna apukpa ichabu hatpa ngamlaba. Aisibu mama. Ima nangladi phatraba mahak leiragadi aikhoida nati. Atopa mara leijadraba miyoi kaya amasu mangadawribani. Sunilana tombuda konsilami. Makhoi anigi tengthakol ado yumlonaba singnasu chensilakle wari pumnamag makhoi sutari. Mama amana macha amabu kaidongnungda hatpa ngamde. Nungsina miyamgidamakta khallaga hatkibani haiba asi miyamsu yanarakle aduna makhoi anibu ka henma miryengdi yengkhidre. Mama macha anidu wakhalmuna khalami. Tomnabu magi khulda mana piklingai chawrakpa mapabungna pungkiba mafam aduda mabusu thambirage haina khalami. Miyam pumba lakminarami Sunila su tawpham ama ikhang khangde piklingai mana macha ani suba phangjare. Biba ani phangjare khanduna haraujaba adu ningsinglagre. Macha ani maki ahanba minuk adu ubada mana kayada haraujakhiba. Ngasidagidi magi punsida thawai ama chatkre haina khalami. Hinglingaidadi mana macha nupabu tekta kaidana hinglibana nongmata nungaitaba pokte. Chatkraba matam asida mabu tatana ningsinglagre khaurangba poklagre. Sum khuladu yawrakle. Laimasu khul sangba yauri. Asiba hakjang adu purakpada makhoi mayam adu ngai. Asiba midu ubada laima magi awabadu kokre. Ching adu yawrakadawre. Kakhalak chingai
ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯕꯨ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕ ꯐꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 3 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫